lupa bro, pasang filter olinya dulu bro. Sebelum lanjut isi oli, pasang filter oli dulu nih. Di sini copot dulu bautnya. Kalau saya bro terbiasa dengan sarung tangan bro kerjanya bro. Selain untuk safety juga nggak kotor juga ke tangan. Nah kita kan harus setelah ini itu megang-megang bodi motor gitu. Supaya bodi motor kalau misalnya nggak kotor, maksudnya nggak terlalu kotor gitu. Ini kencenginnya manual aja, nggak usah pakai impact. Ini bro, pakai impact juga nggak semua pekerjaan harus dipasang dengan impact gitu bro. Nah menggunakan impact pun harus ada caranya. Lurusin dulu dratnya, ulirnya, putar dulu, jangan belum pas posisi dratnya udah diputar impact ya. Resikonya itu dratnya atau ulir bautnya bisa bisa rusak gitu. Oke bro, kita lanjut isi olinya dulu bro.